মৰমৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকল তোমালোকৰ কাৰণে আজি আন এটি নতুন ভিডিঅ' লৈ আহিছোঁ। ভিডিঅ'টিত তোমালোক সকলোকে স্বাগতম জনাইছোঁ। দশম শ্ৰেণীৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলৰ কাৰণে আৰু আহিবলগীয়া 2024 চনৰ মেট্ৰিক ফাইনেলৰ কাৰণে কুৱেশ্যন বেংকৰ সমাধান তোমালোকক দিম। গ্ৰামাৰৰ প্ৰতিটো টপিকছত বা চেপ্টাৰত যিমান কুৱেশ্যন আছে আটাইখিনি। গতিকে আজি ফাৰ্ষ্ট এইটো ষ্টেপ লৈছোঁ। আজি আমি ডিটাৰমিনাৰ্ছৰ ওপৰত আলোচনা কৰিম। কুৱেশ্যন বেংকত যিমান ডিটাৰমিনাৰ্ছ দিয়া আছে 2024 চনৰ কুৱেশ্যন বেংক তোমালোকে ল'বা 100% ইয়াৰ পৰা কমন পৰিব। গতিকে ব'লা আমি ভিডিঅ'টি শেষলৈকে চাওঁ। প্ৰথম চেণ্টেন্সটো দিয়া আছে 1998ত আহিছিল। হি ৰিচিভড ডেছ হেল্প ফ্ৰম হিজ টিচাৰ্ছ। গতিকে এইটোত শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব মাছ। বি নম্বৰ আই কেন ডিপেণ্ড ডেছ ফ্ৰেণ্ডছ আই হেভ। চি নম্বৰ ডেছ গাইডেন্স ফ্ৰম ইউ উইল বি এনাফ ফৰ মি। এইটো হ'ব এ লিটিল। মাই ব্ৰাদাৰ ইজ ষ্টাডিং ইন ডেছ ইউৰোপিয়ান ইউনিভাৰ্চিটি। এইটো হ'ব এ। ইয়াত তোমালোকে নিয়ম ইতিমধ্যে শিকি চাই। মই তথাপিও মাজে মাজে দুই এটা নিয়ম কৈ যাম। তোমালোকে নিয়মখিনিও পাৰিলে মনত ৰাখিবা। ইয়াত ইউৰোপিয়ান শব্দটোত ইউৰ উচ্চাৰণ ইউৰ দৰে হৈছে, যাৰ কাৰণে ইয়াত এ ব্যৱহাৰ হৈছে। 1999 চনত আহিছিল। হি গেভ এৱে ডেছ মানি হি হেড টু দ্য বেগাৰ। এইটো হ'ব দ্য লিটিল। নেক্সট ডেছ অফ দ্য ফ্ৰেণ্ডছ হেল্প মি মাছ ইন মাই ডিষ্ট্ৰেছ। এইটো হ'ব এ ফিউ অফ মাই ফ্ৰেণ্ডছ হেল্প মি মাছ ইন মাই ডিষ্ট্ৰেছ। আই গট ডেছ হেল্প ফ্ৰম মাই মাদাৰ দেন মাই ফাদাৰ। এইটো হ'ব মাছ হেল্প। আনকাউণ্টেবল নাউনৰ আগত মাছ হয়, কাউণ্টেবল নাউনৰ আগত মেনি হয়। ডেছ ইউনিয়ন লিডাৰ উইল এড্ৰেছ দ্য ৱৰ্কাৰ্ছ। এইটো হ'ব দ্য ইউনিয়ন লিডাৰ। নিৰ্দিষ্টকৈ বুজাইছে, নহ'লে ইউনিয়নৰ আগত সদায় এ হয়, কিন্তু ইয়াত নিৰ্দিষ্ট কৰি বুজোৱা হৈছে কাৰণে দি ব্যৱহাৰ হৈছে। 2000 চনত আহিছিল। আই ৰিচিভড ডেছ এনকাৰেজমেণ্ট ফ্ৰম মাই পেৰেণ্টছ। মাছ হ'ব। এনকাৰেজমেণ্ট আনকাউণ্টেবল নাউন। মাই ব্ৰাদাৰ ইজ NCC কেডেট। NCC হ'ব, যদিও কনচনেণ্ট আছে ইয়াৰ উচ্চাৰণটো বাৱেলৰ দৰে হৈছে। নেক্সট হি ডাজ নট ট্ৰাষ্ট ডেছ ফ্ৰেণ্ডছ হি হেজ। দ্য ফিউ হ'ব ইয়াত, যিহেতু কাউণ্টেবল আছে। নেক্সট এ বিজি পাৰ্চন হেজ ডেছ টাইম টু ৱাষ্ট। ইয়াত টাইম এইটো মিষ্টেক হৈছে প্ৰিণ্টিঙত। ইয়াত এটা টাইম শব্দ আছে, ডেছ টাইম টু ৱাষ্ট। ইয়াত হ'ব লিটিল। 2001 চনত আহিছে। হি গেভ মি ডেছ 1 rupee নোট। এইটো এ হ'ব। অ'ৰ উচ্চাৰণ ৱাৰ দৰে হ'লে তাৰ আগত এ ব্যৱহাৰ হয়। নেক্সট কেন ইউ লেণ্ড মি ডেছ বুকছ। এইটো হ'ব এ ফিউ। কাউণ্টেবল নাউন আছে ইয়াত, প্লুৰেল কাউণ্টেবল, আৰু ইণ্টাৰগেটিভ চেণ্টেন্সত সদায় এ ফিউ হয়। হি ইজ ডেছ অল্ডাৰ দেন হিজ ৱাইফ। এইটোত মাছ হয়। কম্পাৰেটিভ ডিগ্ৰীৰ কাৰণে কেতিয়াবা কেতিয়াবা কিছুমান চেণ্টেন্সত মোৰ হয় কিন্তু তোমালোকে মাছ লিখিবা, যিহেতু অল্ডাৰ আনকাউণ্টেবল, মোৰো হ'ব পাৰে। দিছে হি উইল ষ্টে হিয়াৰ ফৰ ডেছ হোৱাইল। হোৱাইল মানে এইখিনিয়ে টাইম বুজাইছে, গতিকে এ লিটিল হোৱাইল। ডেছ অফ দ্য বয়জ হেজ ডান হিজ ৱৰ্ক। ইচ অফ দ্য বয়জ হেজ ডান হিজ ৱৰ্ক। ইয়াত তোমালোকে মাৰ্ক কৰিবা, ইয়াত হেজৰ জেগাত যেতিয়া হেভ হৈ যাব তেতিয়া কিন্তু ইচ ব্যৱহাৰ নহয়। ইচ অফ চেণ্টেন্সটো ছিংগুলাৰ, মানে ছাবজেক্টটোৱে ছিংগুলাৰ নাম্বাৰ বুজায়, গতিকে সেইকাৰণে ইয়াত হেজ হৈছে। নহ'লে বয়ছৰ পিছত হেভ হ'ব লাগিছিল, কিন্তু ইচ অফে ছিংগুলাৰ নাম্বাৰ বুজায়। নেক্সট শ্বি হেজ ডেছ থিংছ টু ডু। এইটো লটছ অফ থিংছ টু ডু। 2002 চনত আহিছে। আই কেন নট গিভ ইউ ডেছ মানি। এনি মানি। নেগেটিভ চেণ্টেন্সত এনি ব্যৱহাৰ হয়। আৱাৰ প্ৰিন্সিপাল ইজ এ মেন অফ ডেছ ৱৰ্ডছ। ফিউ ৱৰ্ডছ। শ্বি ডাজ নট গেট ডেছ টাইম ফৰ ষ্টাডিজ। মাছ আনকাউণ্টেবল নাউনৰ আগত বহিছে। মাই ব্ৰাদাৰ ইজ NCC কেডেট। ইতিমধ্যে তোমালোকক এটাত কৈ দিয়া হৈছে, এন ব্যৱহাৰ হ'ব। দিছ ষ্টৰি ইজ ভেৰি ইণ্টাৰেষ্টিং। ইয়াত ভেৰি হ'ব। এইটো তোমালোকে মনত ৰাখিবা, যদি কোনো প্ৰেজেণ্ট পাৰ্টিচিপল থাকে বা এডজেক্টিভ থাকে বা এডভাৰ্ব থাকে, তেতিয়া তাৰ আগত ভেৰি ব্যৱহাৰ কৰা হয়।
He has to feed his family with dash money he earns. Uncountable আছে যেহেতু গতিকে the little হ'ব. Dash of their property was destroyed in the flood. এটো much of their property হ'ব uncountable. He has to manage with dash money he earns. The little হ'ব. This is dash European lady I was talking about. এটো ইউৰোপিয়ান লেডি যদিও আছে ইউৰোপিয়ানৰ আগত এ হৈছে আগতে পাইছে কিন্তু ইয়াত দি হ'ব যেহেতু নিৰ্দিষ্ট কৰি বুজোৱা হৈছে Many guests were invited but only dash turned up. A few হ'ব ইয়াত যদিও তোমালোকে সাবজেক্ট মানে নাউনটো বিচাৰি পোৱা নাই নাউনটো ইয়াত আছে many guests গতিকে এইটো প্লুৰেল কাউন্টেবল আছে গতিকে তাৰ আগত a few ব্যৱহাৰ হ'ব যেহেতু only আছে We found the house without dash difficulty. Difficulty uncountable গতিকে much হ'ব Rajnikanta is called the Scot of India. ইয়াত দা ব্যৱহাৰ হ'ব নিয়ম আছে এইবিলাকৰ নেক্সট হৈছে this is dash room I work in. This is the room I work in নিৰ্দিষ্ট কৰি বুজোৱা হৈছে dash of the apples were rotten. ইয়াত আকৌ খালি ঠাই প্ৰথমত থকাৰ কাৰণ তোমালোকে ইটস নিলিখিবা ইয়াত প্লুৰেল নাম্বাৰ আছে গতিকে কি হ'ব many of the apples were rotten. Only dash of the applicants were suitable. এটো a few হ'ব only আছে I expect only dash encouragement from you. গতিকে a little হ'ব ইয়াতো only আছে The workers decided to form dash union. A union হ'ব ইউৰ উচ্চাৰণ ইউ হৈছে Did you buy dash bread today? Any bread হ'ব interrogative sentenceত any ব্যৱহাৰ হয় affirmativeত some ব্যৱহাৰ হয় মনত ৰাখিবা 2005ত আহিছিল Only dash among the invitees দেখিছা plural countable noun গতিকে a few হ'ব turned up Do you have dash books on astrology? Any হ'ব interrogative sentence You will have to manage with dash money you have. The little হ'ব dash undergraduate cannot apply for that post. এটো an undergraduate হ'ব The society gives dash respect to a thinker. এটো much হ'ব respect uncountable This is not dash usual happening. এটো a usual হ'ব যেহেতু ইউৰ উচ্চাৰণ ইউৰ দৰে হৈছে 2006ত আহিছিল That girl has dash good qualities. এটো good qualities এইখিনি হৈছে plural countable noun গতিকে many good qualities হ'ব Can you help me with dash money? Money uncountable গতিকে a little ব্যৱহাৰ হ'ব interrogative হোৱাৰ কাৰণে Our principal is a man of dash words. Few words plural countable Did you buy dash oranges today? এটো any ব্যৱহাৰ হ'ব interrogative sentence Our teacher gave us dash useful advice. Much হ'ব Kalidas is dash Shakespeare of India. The ব্যৱহাৰ হ'ব the Shakespeare of India 2007ত আহিছিল He has dash friends who stand by him. A few friends who stand by him Did you have dash difficulty in finding the house? এটোত any হ'ব যেহেতু interrogative sentence His brother is dash university student. A university student I appreciate even dash help they gave me. The little help they gave me হ'ব An umbrella is dash useful thing. A useful thing Have you dash book to read? Have you any book to read? 2008ত আহিছিল Many guests were invited but only dash turned up. A few হ'ব তাৰ পিছত আছে This is dash European lady I was talking about. আগতেও গৈছে পূৰ্বৰ বছৰবিলাকত আহিছিল ইয়াত the European হ'ব I cannot give you dash money. Any money We found the house without dash difficulty. Much difficulty Sri Lanka is dash island. An island Dash of the boys was rewarded. Each of the boys was rewarded He gave away 2009ত আহিছিল He gave away dash money he had to the beggar. The little হ'ব Reading is dash useful hobby. A ব্যৱহাৰ হ'ব Reading is a useful hobby Only dash of the candidates were suitable. A few of the candidates were suitable They won the match without dash difficulty. Much difficulty Dash of the competitors will get a certificate. Each of the competitors I do not expect dash help from them. Any help from them 2010ত আহিছিল
My brother is dash NCC cadet, an NCC cadet. First, read dash books you have with you. The few books. Dash of the oranges were rotten. Many of the oranges were rotten. Socrates gave dash useful advice to his pupils. Much useful advice to his pupils. Hurry up, we have only dash time to left. A little time to left. The workers decided to form dash union, a union. The painter is a man of dash words, few words. Dash honorary secretary gets no salary for holding the post, an honorary secretary. Dash of the candidates must produce her his identity card each. India won the match with a little bit of luck. 2012 আহিছিল. Dash men are free from faults, few men are. Dash hour has passed since he left us. Hour আছে গতিকে n ব্যৱহাৰ হ'ব. Dash of the students will be given a copy of the magazine. Each of the students will be given a copy of the magazine. Please give me dash money you have. Please give me the little money you have. 2013 আহিছিল. He will come back within dash hour. An hour হ'ব. Dash men are free from faults. Few men are free from faults. Leap year falls in dash fourth year. Every fourth year. Dash learning is a dangerous thing. A little learning is a dangerous thing. I gave dash 1 rupee note to the beggar. A 1 rupee note to the beggar. My father is dash older than my mother. My father is much older. কেতিয়াবা কেতিয়াবা মোৰো হয়, মোৰো ইউজ কৰিব পাৰিব, more older than my mother. I buy dash books every month. I buy a few books every month. I need dash money I have. I need the little money I have. Please give me dash time to finish the work. A little হ'ব. Then I will take you to dash university. The university. 2016 আহিছিল. Roman comes home twice dash month. A month. কনসনেন্টৰ আগত a ব্যৱহাৰ হয়. Mr. Bell rang the bell of alarm and I woke up. Mr. Bell rang the bell. A busy person has dash time to waste. Little time to waste. Only dash of the applicants were found suitable. Only a few of the applicants were found suitable. Next. 2017 আহিছিল. My brother is dash NCC cadet. An NCC cadet. We found the house without dash difficulty, much difficulty. He has to feed his family with dash money he earns, with the little money he earns. Our principal is a man of dash words, few words. Dash rich are not always unkind. The rich are not always unkind. The principal gave the students dash sound advice. এটো a sound advice. Every school has dash union of the students, has a union of the students. Is there dash coffee left in the pot? Any coffee in the pot? 2019 আহিছিল. My brother had gone dash hour ago, an hour ago. A busy man has dash time to waste, little time to waste. The classes started after the bell had rung. গতিকে ইয়াত দা ব্যৱহাৰ হ'ব. Dash of their property was lost in the flood. Much of their property. 2020 আহিছিল. They won the match without dash difficulty, much difficulty. Reading is a useful hobby. I gave him dash books I had, the few books I had. Kalidas is dash Shakespeare of India. Kalidas is the Shakespeare of India. 2022 আহিছিল. Mr. Borua is a man of dash words, few words. Miss Monisha married dash European gentleman, a European gentleman. I want only dash encouragement from you, a little encouragement from you. Dash of the participants will be given a certificate, each of the participant. 2023 আহিছিল. My friend is dash MA in English, an MA in English.
অপশ্যন দিয়া আছিল, MCQ হিচাপে আহিছিল। এতিয়া MCQ হিচাপে এইবাৰ কুৱেশ্যন বেংকত নতুনকৈ কিছুমান সংযোজন কৰিছে, গতিকে তোমালোকে এইকেইটা ভালকৈ চাবা। কুৱেশ্যন বেংক থাকিলে চিন দি ল'বা, নহ'লে লিখি ল'বা। মই গোটেই কুৱেশ্যন বেংকৰ সমাধান দিম তোমালোকক ডেইলি এটা টপিক্সৰ। তাৰপিছত দিয়া হৈছে ডেছ বুক ইউ হেভ মেনশ্যনড ইজ আউট অফ প্ৰিণ্ট, এইটো হ'ব দ্য বুক। নেক্সট হৈছে কাইণ্ডনেছ ইজ ডেছ গ্ৰেট ভাৰ্চু, এ গ্ৰেট ভাৰ্চু। ডেছ তাজমহল ইজ ওৱান অফ দ্য ৱাণ্ডাৰ্ছ অফ দ্য ৱৰ্ল্ড, দ্য তাজমহল ইজ ওৱান অফ দ্য ৱাণ্ডাৰ্ছ অফ দ্য ৱৰ্ল্ড। নেক্সট ইজ দিয়াৰ ডেছ চুগাৰ ইন দ্য পট, ইজ দিয়াৰ এনি চুগাৰ ইন দ্য পট। এতিয়া এডিশ্যনেল কিছু এড কৰিছে এইবাৰ MCQ হিচাপে, গতিকে এইবিলাক চোৱাচোন কি লিখা আছে। আৱাৰ ইংলিছ টিচাৰ হেজ গিভেন আছ ডেছ ইউজফুল এডভাইচ, মাছ ইউজফুল এডভাইচ। জাৰ্মানী ইজ ডেছ ইউৰোপিয়ান কাণ্ট্ৰি, ইজ এ ইউৰোপিয়ান কাণ্ট্ৰি। উই শ্বেল ষ্টে হিয়াৰ ফৰ ডেছ ৱাইল, এ লিটিল হোৱাইল। ব্লগিং ইজ ডেছ ইউজফুল হবি, এ ইউজফুল হবি। I received dash help from him, I received much help from him. Dash guidance from Osim Sharma will be enough for me. A little guidance from Osim Sharma will be enough for me. Hori is dash NCC cadet, an NCC cadet. Raju is a busy man who has dash time to waste, little time to waste. তাৰপিছত দিয়া আছে Mr. Borua gave me dash 1 rupee note, a 1 rupee note. My elder brother is dash older than his wife, much older than his wife, বা more older than his wife. এতিয়া much আৰু more দিয়া আছে, তোমালোকে পৰীক্ষাত more লিখিবা। কম্পাৰেটিভ ডিগ্ৰীৰ যদি এডজেক্টিভ থাকে তেতিয়াহ'লে তাত more ব্যৱহাৰ কৰিবা, আৰু যদি অন্য কোনো থাকে এডজেক্টিভ চিলেবল যদি এটা হয় তেতিয়াহ'লে মাছ লিখিবা। এইটো কথা তোমালোকে মনত ৰাখিবা। গীতা ডাজ নট গেট ডেছ টাইম ফৰ ষ্টাডিজ, মাছ টাইম ফৰ ষ্টাডিজ। মিষ্টাৰ দাস হেজ টু মেনেজ উইথ ডেছ মানি হি আৰ্নছ, দ্য লিটিল মানি হি আৰ্নছ। মেনি গেষ্ট ৱেৰ ইনভাইটেড বাট অনলি ডেছ টাৰ্নড আপ, এ ফিউ টাৰ্নড আপ। ৰজনীকান্ত ইজ কল্ড ডেছ স্কট অফ আছাম, দ্য স্কট অফ আছাম। This is dash room I work in, this is the room I work in. Dash pen do you want, which pen do you want? How dash girls were present in the fashion show, how many girls were present in the fashion show? Dash people were killed in the last bomb explosion, too many people were killed in the last bomb explosion. Dash man wishes to be happy, every man wishes to be happy. I have dash friends in the city, I have few friends in the city. He studies in dash university, he studies in a university. We have only dash time to spare, we have only a few minutes to spare. Next, there are just dash apple left, there are just dash apple left, there are just a few apples left. এটো apples হ'ব। Ram received dash help from his mentor Mr. Osim Sharma, Ram received much help from his mentor Mr. Osim Sharma. Only dash friends helped him in his hour of need, only a few friends helped him in his hour of need. My brother is studying in dash European university, in a European university. Omar gave away dash money he had to the beggar, the little money he had to the beggar. I received dash encouragement from my parents, much encouragement from my parents. I do not trust dash friends I have, I do not trust the few friends I have. Can you lend me dash books, can you lend me dash books, can you lend me a few books? Next, Manoj will stay here for
a little while. Next, dash of the boys has done his work. Each of the boys has done his work. Rita has dash things to do. Lots of things to do. I cannot give you dash money. I cannot give you any money. Dash of their property was destroyed in the flood. Much of their property was destroyed in the flood. Dash of the apples were rotten. Many of the apples were rotten. এবারই দেন বেটটা হ্যাঁ খারাপ হবো কি এই হাজার মাসে দেখলো তো আমারও গেল হ্যাঁ আর দেখবো এই যে ক্লাসটা শেষ হয়ে গেলে আগে আপলোড করতে দিই নেক্সট I expect only dash encouragement from you, a little. Next, the workers decided to form dash union, a union. Did you buy dash vegetables today? Any vegetables today? That girl has dash good qualities, many good qualities. Many guests were invited, but only dash turned up. A few turned up. This is dash European lady I was talking about. The European lady. How you spend dash money you have. ইয়াত দা লিটিল হ'ব অপশ্যনত কিন্তু যিহেতু অপশ্যনত নাই গতিকে নান অফ দিছ লিখিবা তোমালোকে উই ফাউণ্ড দ্য হাউচ উইদাউট ডেছ ডিফিকাল্টি উইদাউট মাছ ডিফিকাল্টি শ্ৰীলংকা ইজ ডেছ আইলেণ্ড এন আইলেণ্ড দিছ ইজ ডেছ ইউনিভাৰ্চিটি দেয়াৰ ইজ ডেছ ইউনিভাৰ্চিটি ইন গুৱাহাটী দেয়াৰ ইজ এ ইউনিভাৰ্চিটি ইন গুৱাহাটী ডেছ এলিফেণ্ট ইজ এ লাৰ্জ এনিমেল দ্য এলিফেণ্ট বা এন এলিফেণ্ট দুয়োটাই শুদ্ধ হয় দুটা নিয়ম আছে দেয়াৰ ইজ ডেছ ৱাটাৰ ইন দ্য গ্লাছ দেয়াৰ ইজ ছাম ৱাটাৰ ইন দ্য গ্লাছ আই উইল গিভ ইউ ডেছ ইউজফুল হিণ্ট গিভ ইউ এ ইউজফুল হিণ্ট মাই ফাদাৰ ইজ ডেছ অনাৰেবল মেন এন অনাৰেবল মেন আই এম ডেছ older than you I am much older than you she bought dash books she needed the few books she needed with dash help from you I can do the job with a little help from you I can do the job Switzerland is dash European country a European country we have only dash minutes to spare a few minutes to spare they had only dash money left they had only a little money left Bimal does not get dash time for studies much time for studies there are just dash apples left a few apples left reading is dash useful hobby a useful hobby only dash pupils are there in the class a few pupils are there in the class dash army was called in to restore peace the army was called there are only dash girls in our school a few girls in our school I can depend on dash friends I have the few friends I have we shall stay here for dash while a little while this is a slip of dash tongue the tongue slip of the tongue I have two sisters dash is tall neither is tall there is no dash furniture in this room many furniture in this room dash woman can do that any woman can do that he will come back in dash hour in an hour dash of these pencils are broken a few of these pencils are broken Socrates gave dash useful advice to his pupils much useful advice will you visit us for dash days a few days I belong to dash party because both the parties are dishonest I belong to neither party because both the parties are dishonest there are only dash girls in the class there are only a few girls in the class he drives his car carefully very carefully he drives dash carefully he drives much carefully don't neglect dash illiterates don't neglect the illiterates she is dash younger than her husband she is more younger than her husband reading is dash useful hobby
ৰিডিং ইজ এ ইউজফুল হবি আই এম লুকিং ফৰ এন ইউ এইবিলাক হৈছে তোমালোকৰ কাৰণে ডিটাৰমিনাৰ যিমানখিনি কুৱেশ্যন বেংকত আছে মই প্ৰত্যেকটাই তোমালোকৰ কাৰণে দি দিছোঁ গতিকে তোমালোক সকলোৱে এইখিনি চাবা এনেকৈয়ে পৰীক্ষাত থাকিব অপশ্যনবিলাকো এনেকৈয়ে থাকিব গতিকে তোমালোকৰ কাৰণে টাফ হোৱাৰ কোনো প্ৰব্লেমেই নাই এনেকৈ মই তোমালোকৰ কাৰণে আটাইবিলাক ভিডিঅ' লৈ আহিম তোমালোক যিসকলে চেনেলটো ছাবস্ক্ৰাইব কৰা নাই সিহঁতে ছাবস্ক্ৰাইব কৰিবা আৰু এটি কথা আমাৰ চেনেলটোত দেখা গৈ আছে যে আনছাবস্ক্ৰাইব মানে ভিউৱাৰ্ছসকলৰ পৰা ৱাটচ টাইম বেছি আহি আছে গতিকে আপোনালোকলৈ এটি অনুৰোধ বিশেষকৈ আপোনালোকে চেনেলটো ছাবস্ক্ৰাইব কৰি দিব বেল আইকনটো টিপি দিব যাতে নতুন ভিডিঅ' দিয়াৰ লগে লগে আপোনালোকে নটিফিকেশ্যন পাই যায় আৰু ছাত্ৰ ছাত্ৰীৰ যাতে সহায় হয় তাৰ কাৰণে চেনেলটো যিমান পাৰে শ্বেয়াৰ কৰিব আজিলৈ ইমানেই নেক্সট ভিডিঅ'ত আকৌ লগ পাম সেয়াহাৰে ধন্যবাদ